บ่าสุดสัปดาห์นี้ต่างคนนี้จูบจมูกนางชาแนลซอมยิมร้านสัปดาห์ปีใหม่กับโซ่เอ็กซ์แอลปีปอนด์ดับในท่านนี้ขยมเลือกยกจมหนุนมวยปีเซ่สำหรับบองโอนจีปีเซ่นั่นคือเตะตรงจมูกนางกาแกนีตะเลสกอร์ตะเลปันตุหรือเปล่าซะนิสัตหรือก็ตามบรรดากรมหุ่นเซ็งเซ็งเด็กก็ปราจิแหลกขณะปันตุวีทำลายบุกเล็กก็อาจปราบานได้ให้ยังปราจิแหลกขณะพิโรยจังแกนีจีพิโรยเสียวรอสกรรมพิบกอดបន្ទុក homework ឧទាហរណ៍នេះដូចជាបន្ទុក homework នៅពេលដែលយើងធ្វើដាក់បន្ទុកដាក់អីយើងអាចធ្វើ100បន្ទុកឬក៏10បន្ទុកណាបើ100បន្ទុកនេះជាលក្ខណៈ100បន្ទុកបាទ100បន្ទុក homework ទី1 homework ទី2 homework ទី3 quiz 1 quiz 2 quiz 3 attendance midterm នេះ assignment final អញ្ចឹងវាជាបន្ទុកដែលលក្ខណៈ100ពេញនៅពេលដែល100ពេញយើងគិតជាភាគរយចុងក្រោយគឺថាភាគរយនៃការវាតម្លៃទៅលើបន្ទុកនិស្សិតសិស្សនិស្សិតហ្នឹងគឺនេះ homework 10% quiz 10% midterm 10% assignment ណា final 30% attendance total 100% អញ្ចឹងថាត្រូវយើងកំណត់ហ្មងហើយនៅក្នុងនេះដើម្បីកំណត់សូមតាមដានហើយខ្ញុំប្រើរូបមន្តចំនួន3ទី1 average ទី2 sum ទី3 rank ហើយចង់កំណត់ទៅលើថ្នាក់នីមួយៗទៀតនេះ rank rank ទី1 rank ទី2 rank ទី3នេះណា rank q ណាហើយទីទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនថាត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីកំណត់បាទហើយចំណុចនេះគឺប្រើរូបមន្ត3បាទដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងត្រូវកំណត់ជារូបមន្ត average មុនដើម្បីចង់ដឹងថា homework បន្ទុកប្រមាណយកមកសរុបជាលក្ខណៈ average អញ្ចឹងនេះខ្ញុំ edit average នេះចាំខ្ញុំសេកាត់ប៉ុណ្ណេះហើយកានាជា average គឺស្មើបាទយើងអាចកានាត្រង់ចំណុចហ្នឹងវាបញ្ចូលឬក៏យើងដាក់កន្លែងនេះឬក៏ចុចរូបមន្តកន្លែងនេះអញ្ចឹងវាចេញផ្ទាំងមកហើយជ្រើសរើសហមមើលពាក្យ average នេះ average ពីណាទៅណា number 1 number 2ពីណាទៅណាអញ្ចឹងក៏បានបាទអញ្ចឹងងាយស្រួលយើងអាចប្រើតាមវិធីនេះវាបញ្ចូលវា averageបើកវងកញ្ចក់មកពីណាដល់ណាពី homework 1ដល់ homework 4បិទកងកញ្ចក់មកវិញ enter នេះជាមធ្យមគឺ81អូសមកចុច control ហើយចុចចេញសញ្ញាខ្វែងអូសម៉ៅមកគ្រប់ចំណុច homework 1ហើយ quiz ក៏ដូចគ្នា av ស្មើជាមួយនឹង every បើកមកកញ្ចក់បិទមកកញ្ចក់មកវិញ enter 81ដូចគ្នាហើយអូសមកបាទគ្រប់អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងចង់បានដើម្បីកំណត់ទៅលើនេះនេះយើងបាន average នេះ1 average នេះ1ហើយចំពោះ attendance វាមានភាគរយរបស់វាស្រាប់ midterm មានស្រាប់ assignment មានតែ1អញ្ចឹងដើម្បីកានាចូលដល់វិធីកានាទៅលើ total score តើស្មើនឹងប្រមាណយើងត្រូវចាំថានៅក្នុងគណៈពេលដែលយើងឲ្យតម្លៃនៃការកានាគឺយើងត្រូវមើលទៅលើលក្ខណៈនេះ homework 10% ណា quiz 10% midterm 15% assignment 15% final 40% attendance 10% total 100% បាទអញ្ចឹងចំណុចនេះយើងត្រូវស្មើយើងត្រូវស្មើជាមួយនឹង sum នៃ average នេះជា homework ណាមុននឹង sum ហ្នឹងខ្ញុំឲ្យលោកអ្នកដាក់មកចប់មួយទៀតព្រោះយើងត្រូវការគុណ sum នៃប៉ុណ្ណេះគុណជាមួយនឹង homework 10% 10% វាស្មើនឹង 0.01 អញ្ចឹង 0.1 អញ្ចឹងចុច 0.1 បិទមកវិញហើយចុចឃ្លាបើកវងកញ្ចក់មកបើកវងកញ្ចក់រួចបូកជាមួយនឹង average នេះគុណជាមួយនឹង quiz 10% ដែរគុណនឹង 0.1
bật vào mình bía bạc buồn chó attendant đọc hiệu rồi đấy còn chùm mùi nặng xôn chọn mối cực biệt máu hay mít thơm đập răm hiệu rồi còn chùm mùi nặng xôn chọn đập răm và bật một cái chỗ vĩnh cực biệt và mùi tiết assignment assignment côn cho mùi nắng đập pram thì rồi xôn cho đập pram hay final có biết final final sai sắp thì rồi côn nắng xôn cho 4 bật một vành hãy bật một cái chọn sam mùi tiệt đi miền này tha chẳng bật một cái chọn này hay vì côn kia mùi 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 rùi hai bàn vì giờ máu bàn giờ máu bộ trắng đi sam một cái chọn bò khmer chỉ mùi mình trông cái bò khmer bạn rút in thở bắt sập bầm bờ ô máu chơi control job giờ máu bật tụ trông cái này cứ chỉ bật tụ trông cái này cả kẻ này chỉ phía rồi bàn bật tụ này mùi bị bầy buồn và màn phê rồi màn phê rồi nè bật tụ bình chỉ bật tụ lẹ cả nạp bình bàn đại dương dương mà kẹn này chỉ phê rồi ta bàn và màn chẳng sợ trong cõi bật tụ đấy bình chỉ lẹ cả nạp bật tụ nè mình hãy lại bộ vĩnh và chỉ lẹ cả nạp bật tụ và thọc bình nốt dương kẹn này từ lời ràng mà nâng ràng này thì bốn cái biết mình này thà ta phi bốn trăng trong nội ní vì rèn vì mà nâng ti bà man nơi khăn ông khả lâm tại ngọt ní chẳng dường chọc mà phi bốn cái biết phi bốn ta đo phi đập bầy tái đầm bay nghi sưu đầm bay của mọi việc lột đố dân trái trọng sở nhà đô la được nóng trong nội nâng trọng sở nhà đô la của nó bê đề dược ô rụng cơ à rô nâng cơ lâm ní nâng nâng rụng cơ cho cơ ông này chẳng chứ tên này mỗi ạ trời bà nà vậy đề dầm khánh dân chẳng ai phích tờ lỡ tô tàl tờ lỡ tô tàl này cơ lâm rô nâng nơi cơ lại nâng tờ đài chẳng dân trái trọng sở nhà đô la hay trọng F4 F4 và Enter tích P hãy ô mà và này này nếu bây giờ dân cho nhà đồ la máu à P4 cho mỗi năng P đập bầy ní vì này ta đã cực chua thường ạ bật tay bật sân thì dân ở đồ tế vì năng bạc luôn ủ thôi chè thôi chè bật nhầm hoạt đạt đầu tiên mạch đạn này hay sma cho mỗi nâng rèn mạch đạn sang nhà đô la tệ xả mỡ nằm bởi ở dụng nhà đằng chẳng bởi đạn cái bia máu hay rèn vì nà đàn nà vì nâng được nế bà được nế hãy bật vào vĩnh nế ban trai gần nâng mũi hay bởi tọc bị ô máu vì nâng prai bởi đùa chanh mùi là hồn hay rèn người đang đo phi và phầy chiến nè được nhận định đó cầm nè chất tơ cầm khó tin này để dân trang bán ở bên nơi để xa nơi bị bạ học bầm bùa học bầm bảy nít tại đó bảy bầm bảy nít tại đại nơi tại năng đại dân ở đây tại nào thì chứng nhân thì tạo tròn nguyệt nè tròn này chứng edit mở chọn F4 chọn F4 và enter một bên hay open sang tiếp trả lời ok hết bất tạo một phần năng máu dân sẽ lệch máu rối right click chọn sort data sort from largest smallest to largest sort to largest smallest
dương đầm riệp tình ấy bị tôi tự thống rồi có bị thống tự tôi chẳng dừng ai chờ đợi này nè chờ đợi máu chỉ chọp nè na để chọp chậm nát nè lấy muối nè nè chọp chậm nát nè lấy muối chọp chậm nát nè lấy pi tị bay tị buôn tị pram tị bờ môi màu chẳng pra rupa môn rèn ấy nằm bay chui lỗ nè con ông ca xoay rồi nè chọp lấy muối lấy pi tam lùng tạp lùng đại cầm tre hay mũi tiết cứ Eric pra Eric chỉ mũi nắng sám nằm bay cả nè bà sẽ đọc một vấn miền đặc biệt năng tế hay lũ nè chi diêm an vọt luôn ấy làm bởi bằng cán phiệp sát trong này nè khăn ông ca kẹt nè tờ lờ ca cổ rộng bằng tụ sắc nít sật bỏ lũ nè nè khăn ông bằng đa sát thả bằng xem xin cả đôi khi nè bà xô mô côn xôm cùng lệch cho subscribe tên năng channel bọc nhóm bát nâng comment bởi chốt chất hay like bởi chốt chất cho like hay bởi chọn bàn ở vầy xin chọn miền trong này đăng xin tiếp cho comment tên năng channel bọc nhóm nơi video hàng cao nâng đầm bấy comment thả chọn riêng ấy chọn mơ video ấy xin tiết khi nhóm nâng vừa bằng hàng chung lúc nè và dô lại bàn các bài bà xô mọc cơn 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 xô mọ